Leranan Timur prefere Falur Rate Laek kontinua lidera F-FDTL wainhira nia tama reforma. Tuir planu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Leranan Timur, sei husu reforma husi instituisaun F-FDTL iha tinan ida-ne'e, tanba idade hela tan fulan ida atinje ona 70. Tanba ne'e, Lere sei fila ba vida sivíl hodi serví família no nia oan na'in-hitu. Maibé Lere hateten, kargu ne'ebé durante ne'e nia asume, sei entrega ba nia vise, Xefe Estadu Maiór Jenerál, Majór Jenerál Falur Rate Laek, atu kontinua lidera instituisaun F-FDTL. Ha'u hanoin katak naran ida-ne'e ha'u seidauk adianta lai, mas automátiku ne'e tenke ha'u-nia vise ne'e. Labele ema seluk. Se vise la sala, la avansa, entaun vise mós sai. Vise bá fali vida sivíl. Mas automátiku ne'e tenke vise, porque vise nia kompeténsia ne'e kuandu Xefe Estadu Maiór Jenerál auzente, nia automatikamente tenke okupa nia fatin. La'ós komponente ida maka bá. Entaun, ha'u sai mós, vise ne'ebá nafatin, ha'u bá liur ka, bele tinan ida, tinan rua liur ka. Ne'ebá mós vise ne'ebá nafatin, i depois, kuandu ha'u husu dehan katak lae, ha'u la militár ona. Governu, polítiku deside katak, entaun, nomeia vise ba Xefe Estadu Maiór Jenerál, i depois nomeia fali vise foun ne'e. Depois, ami mós oituan de'it. Ofisiál na'in hira ne'e, ami konta ho liman-fuan. La ita la kompara ho Indonézia ne'ebá, Amérika ne'ebá, Austrália ke, jenerais sira-ne'e ita sura labele. Ita sura labele. Hanesan dala ida ha'u iha Angola. Ha'u husu dehan imi-nia jenerais na'in hira. Oi, mundu ha'u husu koronel. Oh, senhor coronel, a gente não imagina. Eu sei lá, aquilo deve ser batalhões. Ha'u husu, epa, jenerál mak batalhão é complicado, né? Lere hateten, to'o agora nia parte seidauk deklara atu kandidata an ba Prezidente Repúblika, maibé bainhira kandidata an mós nu'udar última karreira. Kandidata kuandu hamriik ona iha palku ne'ebá katak ha'u kandidata an ba prezidente, outro dia, ui, ema ne'e kandidata an ba prezidente. Agora seidauk ne'e, prezidente seidauk sai anunsia data eleisaun ninian, mas ha'u ko'alia beibeik, ita nu'udar ema, ita dehan katak, ita nu'udar ema, i ha'u nu'udar mós líder ida, ne'e última karreira ona. Se ha'u kandidata an ba prezidente, i ha'u sei ba prezidente, ne'e última karreira ona. Tinan 5 ida-ne'e, ne'e tinan 5 ida ne'ebé ke anu desizivu i tinan ida ke determinante ba futuru nasaun ninian. Tinan 5 mai ne'e, ita entrega ba jerasaun foun. I ha'u bele dehan katak, ha'u prezidente ka ou la prezidente, 2027, ha'u sei apoiu ha'u-nia kandidatu joven ida. Agora ha'u seidauk tama naran, temi naran, mas ha'u hanoin ona, joven ida ne'ebé maka sai ha'u-nia kandidatu ba Prezidente da Repúblika. Ida-ne'e mak ha'u-nia hakarak. Maske Tenente Jenerál Lere Anan Timur deklara ona atu reforma, maibé Lere seidauk fó sai data bainhira loos maka atu fila ba vida sivíl. Lere Anan Timur moris iha Lautém iha Fevereiru tinan 1952. Napoleon Xavier, Adérito Ximenes, GMN.